kadri kenwi kadi bebini babaka balu keli betese Moab kalolelo na Moab kalolelo ni bala oti ubekpi na bebi bamono no bebekpi bada bala uni letipe bese amano no bada bala beloku bewi na bala lenyi ni Ruth ku opa bota bunyodi Ruth ku Naomi kadri kamo unini balon Naomi kadri kamo uni oba kasusuka oluwuni utese Israel osika onuka oyila nwa ala kunwa lekefi nasu una bebi beloku batatunaka awunletipe otolo imona Naomi osumaka insona kinama wobebi metemi na bebe timi neno ubonke mo na egbodini osu bebi ba mo baso bala bien lo na ba kana mibuti no oloku oina balon opa unu kalona ofifi Naomi kenye na unwuni usa kaduli na osuwani tayauna liwuni lise kama fa kaduli bechuli baloba mia bechuli fe lobadi baloba mia badi fa tibluku oloba mia tibluku awon zun oloku Ruth unwuni osaku Naomi na benwuni besen Israel kalo kaiba lo Bethlehem lelo Ruth ochake mo kaina edula amo edubope na Bethlehem kalo lelo ni Ruth obaka susuka oluseke mo utawia adila uboku nwa kadri badi kwa lati nwa lelo use utabla kalabla kame na onana oibalon buasi kemo bechuli baina bacha kemo kamo bayon litemige na umolati oibalon buasi nono oyon litemige beton adila amo adi bayutute sengo kadri omozu uleku Ruth use tatabla kalabla kamo lela tete utedu uwioina adila amo asa na kemo uleku Ruth ku onana buasi bacha kamu kasalako lime liwini Naomi osu ubidi Ruth ka omoyo kalewia ko jalito na walati etele falelo lelo unenku oina ese tatabla kalabla na wakemoni balon buas na osi mia kaduli kemo omoadi olonguru buas olocha kamu kasalako imo kikilelo na ese atanu na sese atatenwa legba kadakake olokelele di osuo uleku oinodi odi Ruth ni oba kale na uni osun kale omozu okikilelo na use utatenumo uye na buasi otani unwini onu amonzu unengu buasi osun kani injilele na wia na nobla litilito osika utubiela ojikani uleku obuni gein na adi omonzu onana buasi oba kasusuka weti Ruth wenwini uleku di bota bolodi unengu buasi olo unakaduli benongu uboku uleku ketiko onana odi nono ule udukanka awun nono weti Ruth awonzu unongu ome osubabla kasusuka unukaloka unongu buasi ni uti Ruth na Israel kalo leloni azana kalo bunu bwebo lela kemoni uchuli unwi utiwa una legbanvuo teti tese kenye omozu onana omo unu kalo na utiwa udiewa egbanvuo uti ute buasi ka inu kalo fi ka eti Ruth buasi ku Ruth bebo babawo ubi na basia onlenyi Ruth buasi ku Ruth bebo babawo ubi na basia onlenyi Obed ububawo ubi oibalo Jesse na Jesse nono ububawo ubi oibalo David infoni okudi botam okudi Mary ku kato ati otun omonsun
Owia uleku oina use uleku bi okodi oiba lo Mary. Uleku Mary bebetiun bete onana Joseph. Awonzun kato otun omo osu Mary ka aken konyinabonu abawo ubi oina balofon kaya wifui bavinkunwalelo. Na udie kenyeka kato koyu kede olosia we felo ugbo na wegbo nkemo na basia felo ba wo ubi oina wapo kaya wifui. Omonsun uleku Mary udie kenyeka yaun litemilemo libo nkemo utemi osika indi kato ati ubi. Hana okpali kato ati. Uleku Hana uleku onana oibalo Elkana nasu ulawo. Na lekwa biala kemoni bese kalo kaibalo Shira na bese tatakpali kato ati. Na Shilo kalo leloni uleku Hana okpali na Shiro kalo leloni uleku Hana okpali kato ati na osun onini si etemi ubi na lewoni no yauna utakpa uwi kwa infi. Na unakato bokpali kemoni otongune oini Shironi okalika uleku ome oni inte na ukwi. Na kato ati bokpali bome kemoni uleku ome udieke nyeka ini inte na leni likwi. Imon ijamo kpali kato ati ka utemi ubi na lewo. Otonkunome udieke nyekani ubonkemune uto. Na abuli klukui kamani Hana ububawo ubi na basiaun lenyi Samuel. Bota manedi Samuel uli kato ti kadri. Samueli odi onamu gein oina uni utiun uboku katoti kakpako. Eli baby ku Israel baby baba likpidi na ati anumi. Likpidi leina babla nika si beloku babu nibebo ati kadrini beyu bana ala na batenku badi. Baso bedie lena leina bakiki bese kato oti bokpan bomo. Amonzun kato ati lelolita yon na litemi lemeni lelo. Onzun oba kasusuka olube biema. Amonzun use unwi ati bluku olo Samuel. Na Samuel okalika. Amonzun use unwi ati bluku olo Samuel. Na okalika Samuel okalika Eli nalon. Amonzun use unwi kato ti okpali Samuel. Na Samuel okalika Eli nalon ka ukeli si useni Eli oi nyami nalo. Omonzun Eli osu Samuel ka si tese tatenono si asenu ledin lemoni suka temi namunu lelena asu. Amonzun Samuel unu lelena Eli osun na osi lime lemo kamani atibluku ubochu utemikun na ubewuni litemikalo udiene. Bota la lady Samueli okpali kato ati ute Israelifo na uwi oina kato ti ubani Israelifo kotuni na Eli nono ubekpini Samueli ubewuni litemi kenye udiene. Samueli osu Israelifo kani bina likpidi onsuni kato oti ojunkubu. Si bevumna kayini belonu ka kato ati olute temi tetebu. Na akwa ava kamani Filista fo bachaba dibulelo.
na sibi muni kayi biboku ati katokato ati kudoni Filista fo ba so bala dibu lelo neno Israel fo ba moni bebo bebe nu lelo kalo na basaku Samuel kama bakpali kato ati na uwei bachaba kpali kato ati kamani bana bekisine bebo bebe kpokuma na kato ati oya una kato kedieledi na uboma ohwemikalo imona Filista fo baso basukani Israel fo kato ati omoni osunuma bokpali na onuma konyena nono bota levudi Samuel uwi Saul inomi anyi ogakale bechulibani na badi Israel foni baha Samuel kaba oya oga utema osika balaba wani badi lema le kale manamani bebo baga Samuel osu Israel fokani odi ati likisila osika wunka imu tema inka omozu katokato ati osu Samuel kani ti Saul tema ni fali temi betenu imom ami katokato ati nyali temi betenu amuozu Samuel uba yue oga Saul inomi uti use oga ute Israelifo na zu utebo utababla oga obuni bota levu umwidi oga Saul ukulo oga Samuel kodi katokato ati osu oga Saul ka utese utekpoku kalokani ba loka Amaleka ifo na si owoloni obiele libiela utetile libiela uteboku osika badi likpidi kalo bechuli oga Saul use utaba lelale bamadi use utekpo utadu bana bebuo uti badi uboku na uti bala oganono uboku ka oga Samuel uyeuni udie kenyeka bolbe tima bokpa katoti na oga Samuel udie kenyeka kotubuse bodia butro lekpa na kotu okplu ome onsuni katoti olo dalega otimi olelo na uchi ute uchuli oino kana lega bodi na ome kamani oga Samuel umuni kama usa na oga Saul ubo odan kodi na kodi komoni kukulo oimo tinaka ukulo nwa legadi kemo bota levu nyodi Yesu ochakato ti kaduli na uyoina Yesu oke akwalevu inyoni una bawone betum besenku akatoti kaduli na bese ba akpali katoti na Jerusalem na imoni Yesu ubadama use na otuse kato ati kaduli na use ochu temiku katoti na una bawone bebo bachaba wian na limele tedini bese batanu na katoti kaduli ka ocha oti na litemilemo na uwi oina banuni balon kasusu na besunka ubi bowia na udie kenyekani bilanu ka injamosu atilitemi na imoni bebetiku besengu kaduli na Yesu obu una bawoni na imoni Yesu bebetiku besengu kaduli na Yesu unu una bawoni litemi bota levotedi David bebu lelo onune David odi onamoina ubokayi na onu oti baponu lelo lime ilimwini ebuoyi ndi jata ubo ubehwe nwakoponu kunwi na ukpokun na odan udion enukemo na unakayi boke kemo suni katoti udion ayin ogakale na wanu Israelelo bota levu unedi David ku Goliath Filista fo bebo bachaba di Israel fo lelo
na uwi ni wini bawia ukpone oyiwe kpoku bala ukpone unonkudi omo na lime iliwini Jese uba tra David ka uti adila usengu unabawani na kekpoko na uwie na useni litemileme libeduon kotukemo awonsu David oba kasusu kani awun olukpoku Goliath. David ukpoku Goliath na ukulonkuli udie uti letabili wipe ochawa unalikpo lakemo na imokai na uti oshami unkuli na oyukalo na ukpi na lime ilemeni David ofo lelobodi na Filista foleko utiute Israelifo bota levun olodi oga Saul oba kasusuka odu David na uwi oina David odu Goliath kamani lenum livolifi oga Saul na oba kasusuka olo wiaun na odun na uwi ni wini oga Saul oba kasusuka olodu David na su David uti ubidi na osodi Jonathan okpana omozu be bungun kalena we keli wale oga Saul kasusu kekpidi kemo bota levu okundi David ojumana oga Saul enpa oga Saul ukeli osaku David ka odun nazu kato ati utete kushi na lime ilimwini David use utanu oga Saul ka ole ote leku inte na ka ute dumoni bete tukun beti wa ekpola kuna indu osi amazun David ni ukeli oga Saul una kasusuke pidi kameni fui kemo na uweina use kamani okpali oyin oga Saul anufa ekpola kufa intu osi intaba lelaledi na mom Yehowa nono na mom kato oti nono odami udie fal enukemo na uwi oina David use kamani okpali oyin oga Saul anufa ekpola kufa intu osi inde tukuo kato oti nono odami udie fe enukemo bota levuma tedi BBC David oga na uyoina oga Saul ubekpi na ubidi Jonathan nono ubekpi ni bese betetiku David beboku na BBC unlega na kaloka molelo amuozu David ubenwuni oga na Israel kalo lelo bota levuma nedi David ku Bashiba lime elimwini Israel foba me bebe sekekpo na oga David utakanama bosaku na oko use una oton eli na onu uleku odika ocha okpi oibalon Bashiba na David olo uleku ome na ngun bese batate na uleku ome ubo ubadaka pon omeni kamani David odu ulokwome ojani nono ka oyoka uti ulokwome onsun omeni kamani ubenweni oku ute Uria alati ka uti ute sengu bekpone otongune omo na udion ute sengu kekpo kamokenye ikpeke bobi gen kalena ba kana ubodu na wake ulekudi onsun likwidi lemeni na David oba utayu katoti emini ozun obaka wani unkotu bota levula ledi katoti kakpako oga David obaka susuka olotu kaduli ute kato oti nasu kato oti osunka owo ubuja pi ocha leko kemo no ya mfubidi ubu watu minakadule omeni onsun oga David
Oya oton omeni elo alafui use na ubidi ubu ubeti otu. Bota avant Yesu ubo Jerusalem. Yesu use Jerusalem kalo lelo na lelo leyo Jerusalem bechuli na bayi beti kodi be yumbai use unlelo na bayi beti kuke beti beton badi batu ajan aina ba subaini ozana ni oga oina ubo ubele uwi ku uyo ni fi. Yesu odi kato oti ubidi leso na odi baga kemo oga leso. Boka ava ungi udi ba sebete Elijah adila. Israel kalolelo bechuli bebo bachaba black kotu okplu. Omozu Elijah okpali kato atika onandu oso utewi kalo kamolelo uti utedu uwi odi. Na katoti ubakiki kele kokadi ute Elijah na oluta anu lelo ovinkubal ba sebamelelo onsun. Na imonkai okentu bodi tani na ubun odi kemo. Katoti ubunku unabebi baina bapomba di uwi kwa infi. Elijah olo oja osikukato ubachula unalekpa. Na akwa ate kamani Elijah unwini ubo. Na ubo ubalo bai mokpa bal ku bai mokpa kato oti. Ka bebo babak pali oja. Na lekwa letedi kamani Elijah unwini ubo. Na ubo ubalo bai mokpa bal ka bebo baba bala lekpa na weno oba unalekpa. Bechuli bameni baba lelena Elijah osuma. Osika bakalika use pete leni nkani. Bakpali bana basho bani balo bal ka uti oja osikukato uti bokuma na bakpali bano. Na ubyo ina babla omeni kamani Elijah nono ubo ubese unakakpako na uduntu uvyun kemo na opalikato ati na uti oja ubu ubachula uton. Na omeni kamani Israel kalo lelo bechuli baba pobadika Elijah kato ati omoni ati ukedekededi. Na ozun Elijah olo bal bakpa nebame na odu bana fufui. Bota ava otedi Elijah bebetiku Elijah besengu kato. Na ubyoina Jezebel unuka Elijah odu basho bakpa nebameni. Osuka olubawia ulubia lalelo na weno odu Elijah. Na omeni kamani katoti ubo ubete Elijah kayi na boya bomo bole unkemu botolo. Na omeni kamani katoti otra unalibilein ledi oja na bebo bebetikun besengun kato. Elisha odi Elijah okpena omozu unye na onu lelalbiala azana olotro. Amozu Elisha uvele Elijah una oyukun ome udukunyo na ubo kemo uton. Bota levu ava unedi Elijah ku Mose betemiku Yesu. Lime liwini Yesu use ocha okpali kato oti. Na Elijah ku Mose besenkudo. Na bachabe yeun kani bachabe yeun osiku una kupi kubosobo jinya lelolitemi. Na imo kaini kelela kameni kebo kebe wuni kaba fututu. Na imo kai benu ledi leyin la lesi kato otikudo na o sukani omeni ni mina ubi oyone ozubi nu litemi. Imeni kaini Elijah ku Mose bayi bacha. Na Peter James ku John ni
ama nele nabanu bechuli bameni ama ni Yesu batalane na uye na betilelo beton kama awono no etilelo ete Yesu si useleni na yoka ablaleni ni na jena su omeni sakumi kama opani bloti Yesu injikale di uchuli ukpidi na leba likpidi na planumi bo mina kelela kemo omwadi na bla mina okane kumina opone tala fakoyu nubo ubatongumi kalena inson na bali likpidi leno na uwiani na abla omeni kamani Yesu ubo fla kayi kemo pali kato oti uwi ni uwi na ateya una litimilemo ya lekpa lebuni ledi netilelo achankemo na au kumabita akpa ta asala kato ti uyo aye osialeni